السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، mbali imodzi ya kuonjezera ntchito zabwino masiku 10 omalizira mwezi uno wa Ramadhani, mbali imodzi yake ndiyo kulalikirana ndi kumvetsera maulaliki, kukumbutsana, kuphunzitsana, ndi mbali imodzinso yakuchulukitsa ntchito zabwino masiku 10 omalizira a mwezi wa Ramadhani. Apa ndiyambe ndi mawu awa onena kuti ntchito imene tili nayo pa nthawi ino, ife amene tikumalalikira ndi kumaphunzitsa, ntchito yaikulu imene tili nayo pakali pano ndiyofuna yomakamaka yowuzoloweza umma wa Chisilamu kuti uzolowere kuti pa chilichonse chimene tifuna kudziwa pa dini, umma udzifunsa kaye kuti Allah akuti chiyani, nanga mtumiki wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam anati chiyani. Imene step number 1 kapena bodo nambala 1 limene munthu ungayende pa nkhani yakudziwa pa dini izikhala kuti Allah wati chiyani pa nkhani, nanga mtumiki wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam wati chiyani. Ngati tapeza kuti Allah sadanenepo chilichonse, ndiye kuti tiona kuti mtumiki wake wati chiyani, kapena zimene Allah wayankhula zija sitikutha kuzimva bwinobwino, sizili clear, ndiye kuti tiona kuti mtumiki sallam wafotokozera kuti chiyani pa nkhani imeneyo. Ngati zonsezo sidazipezi mu Qur'ani mulibe, mu Sunna mulibe, kapena apo zilipo koma ndizofunika kuzama kwambiri, kusanthula kwambiri, pamenepo titapite kuti tiyambe kumva kuti kodi anthu ophunzira anati chiyani. Ndondomeko yake ikuyenera kumakhala chomwecho. Chinthu china chachiwiri nchonena kuti umma umvetsetse kuti best teacher, mphunzitsi wamkulu kwambiri pa dini ndiye ndi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Munthu amene amaganiza kuti pali wina wake wotha kuphunzitsa dini kwambiri kuposa Muhammad alayhi salatu wassalam, amene ndi Chisilamu sanachidziwe iye. Mtumiki amadzimenya pa mtima ankati wa innama bu'ithtu mu'alliman, ndipo ndithu ine ndangotumizidwa kukhala mphunzitsi basi. Amatero innama bu'ithtu mu'alliman, mtumiki kumphunzitsa konse, kumtumiza konse kuja kuti aphunzitse umma. Choncho ngati akulephera kuphunzitsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndisapezekanso wina kuti nkuphunzitsa. Allah mu suratu Nahl akuti wa anzalna ilayka alkitaba litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, ndipo tavumbulutsa kwa iwe bukuli kukutsitsira iweyo kuti wafotokozere anthu zimene zavumbulutsidwa kwa iwo. Chinthu china chimenecho. Fundo ya namba 3 ndiyonena kuti umma uzolowere ndipo ukhulupirire ndi kudziwa kunena kuti malamulo ambiri pa dini ndi a straightforward. Nkhani zambiri zimene zachituka pa dini pa zosavuta kuzimvetsetsa. Zimene zili zovuta kuzimvetsetsa kapena zofunika kutambasula kwambiri, zofuna anamandwa, ndi zochepa. Izi ndikuyankhula pofuna kuchotsa ka wrong notion kapena kamvetsetsedwe kolakwika kapena ena amakaona kapena amakafalitsa pakati pa anthu, kokhala ngati kuti diniyi yadzaza ndi malamulo ovuta kuwamvetsetsa, kuti zongolimbira ujeni ndi amene angamvetsetse, mashehe okha. No. Zimene zimafunika kusanthula anamanda ozama ndi zochepa pa dini, mwina 25% kapena maximum 30%, koma 70 chakuti percent yonse ya dini ndi zinthu zoti wina aliyense angathe kumvetsa kuti mtumiki akuyankhula kuti chani. Itenge ni sura imene ikukamba umodzi wa Allah, kul huwa Allahu ahad, ndi sura ti munthu sungamvetsetse, nena kuti iye Allah ndi mmodzi yekha, Allahu samad, Allah ndi wodziyimira payekha osadalira chilichonse, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mutenge zambiri za padini ndizosavuta kuzimvetsetsa. Mwini wake mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ankanena kuti inna ummatun ummiyatun, ndithu ife ndife umati wa ummiya. Umati wa ummiya ndi chani ya Rasulullah? Ndiye mwini wake amapitiriza kuti la naktubu wala nahsubu, sititha kulemba sititha kuwerenga. Sakutilimbikitsira Asilamu tisathe kulemba ndi kuwerenga, koma Malamulo a dini yathuyi ndionena kuti wotha kulemba ndi wosatha kulemba chimodzimodzi amatha kuamvetsetsa. Inna ummatun ummiya. Chifukwa mashehe tikamalongosolera anthu zinthu zizikhala zomveka bwino, isamakhala dini ndi yowijikana. Kaya ndichichawa chowijikana, mtumikisana isiye dini kukhala yokhala ngati kuti yovuta kumve kuti akutanthauza kuti chani pamenepa. Ngati zilipo zangati zimene ndi zochepa chabe, koma nangati zambiri za dini za straight forward. Swala zilipo zisanu, tero samafunika azikangana anthu kuti kodi azuli kuphatikiza ndi ujeni. Swala zilipo zisanu, kulibe swala sikisi. Nsichi za Chisilamu alisaku zilipo 5, buni al-islamu ala khamsin. Nsichi za chikhulupiriro zilipo 6, kumkhulupirira Allah, kukhulupirira angelo, kukhulupirira mabuku. Straight forward nkhani ya dini. So izizizi ndi zimene zikhazikike mwa ifeyo kuti dini yathuyi mukayionesetsa ndiyo savuta kuyimvetsetsa. Tainake napeka chitsanzo pa hadithi yonena kuti ndife umma wa ummiya, osatha kulemba ndi kuwerenga. Mtumiki anayankhula hadithi pamene amafotokoza nkhani ya mwezi kuti ife ndife umati wosatha kulemba ndi kuwerenga. Mwezi ndi anayipanga ndi manja ake, amati mwezi umakhala chonchi, umakhala chonchi, umakhala chonchi. Pena mwezi umakhala chonchi, umakhala chonchi, umakhala chonchi. Na munthu kumphunzitsa zimenezo ndizolimbira chito kalo kutenga madigiri. Ngati mwezi pena umakhala chonchi 10, umakhala chonchi 20, umakhala chonchi, pena umatha 30 days, pena mwezi umakhala chonchi, umakhala chonchi, kena nkuzapita kuzakhala chonchi 29. Simple, meaning to say musiku uja ochera woti tilowa mu 30 Shaban, ngati mwezi waoneka ndi 1 20 yambe kusala chabwe, ngati mwezi sunaoneke malizani masiku 30 a Shaban, nkhani yathu. Zimene zosalimbira munthu kuti mpaka natenge madigiri. Simple. Izi munthu amati akaima pa muswala asanayambe kupemphera nkuyamba kulakatula kaye nkhani hawaitu chani makuti kulongosola nkhani zambirimbiri zachani chakupangitsa kuchoka ku nyumba kubwera ku msikiti ndi chani, ndikukaswala alkoholi. So choti ukayima muja kuyamba kufotokozanso ncha apene pa ndifuna ndiswala adhuhuri ya maraka anayi. Adhuhuri imakhala ya maraka awiri, imakhala ya maraka awiri, nkoma kuti ndifuna maraka anayi basi ana ada ichanchani masiku apita aja tapiti mapita mmakomo ndithu makanuyitsa, timapita makanuya tapangapangapo tili ana nthawi imene pita kwa shehe ucheni kwa shehe kukanuya kuti mawa ufuna uta iwe ukudziwa kuti mawa ufuna umange ndi upitanso ukafotokozaso kwa shehe. Ndiye zangati zimene zizi ndi ntchito imene tili nayo pakali pano, imene tikupemphana makamaka generation m'bado wa chinyamata ino, tisapezekenso kuti mashehe amene atagwira ntchito 50 years ikubwerayo adzakhalenso pa ntchitonso yolimba ndi zokhazokhazi, ndikuti umati sitikupita chitsogolo yani. Chandipangitsa kuyamba ndi mawu amenewa ndi nkhani ya sadaqatul fitr, ndi mutu umene ndimafuna kuti ndiyankhule. Pali mahadithi apa, ndiyesa mahadithi atatu, sindipita mu ma details, ndingokuwerengerani mahadithi nkutanthauza. Nthawi inanso ndizayamba kumatambasula, mungonditsata mahadithi amene akufotokozeramo. Mahadithi awo apezeka m'buku la Bulughul Maram. Buku la Bulughul Maram ndilodziwika ko basi m'mamadrasa mu masukulumu. Pali buku la Arbauna Nawawiya 40 hadithi, pali buku la Riyadhu Salihina, ndiye pali buku la Bulughul Maram. Buku la Bulughul Maram linasonkhanitsa mahadithi okamba za malamulo, malamulo adini, mahakama, malamulo aukwati, malonda, zakati, ibada, ali mmene mutu wa sadaqatul fitr. Hadith number 1 akuti an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, kuchokera kwa Abdullah ibn Umar Allah amsangalalire iye ndi bambo ake, anati farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri, adakakamiza mtumiki sallam kupereka zakatul fitr sa'an min tamrin, kuti munthu azipereka mulingo wa saa imodzi, one saa, saa imodzi ya tende, au sa'an min sha'irin, kapena saa imodzi ya tiligu wa bale sha'ir, ala al-abdi wal hurri, adakakamiza zimenezi kwa munthu kaya ndi kapolo kaya ndi mfulu, wa dhakari wal untha, mamuna ndi mkazi yemwe, wasaghiri wal kabiri, wang'ono ingakhalenso wankulu, min almuslimina, mwa asilamu. Wa amara biha, ndipo adalamula mtumiki za zakatul fitriyo an tuadda qabla khuruji nnasi ila salati, kuti idziperekedwa anthu asadatuluke kukaswali idi. Hadithi imeneyo pali chimene mukuona kuti chikupindapinda, sikufeka zimene akuyankhuladi kuti mtumiki analamula zakuti zakuti. Muttafaqun alayhi, hadithi imene ndi ya Bukhari Komanso Muslim. Walibni Adiyin min wajhin akhara wa Dara Qutni bi isnadin dhaifin, koma paliso hadithi ina koma ndiyofoka, akutero iye Ibnu Hajar, imene imafotokoza kuti aghnuhum ani tawafi fi hadha alyawm. Adafotokoza kuti Mtumiki anati apumitse nkoni anthu osauka kuzungulirazungulira kupemphetsa pa tsiku limeneli, apumitse nkoni anthu osauka kuti apumuleko kuzungulirazungulira mapemphetsa pa tsiku limeneli. Yani popereka zakati tipereke kuti athandizire anthu amene asavutike kupemphetsa pa tsiku la Eid. Hadithi imene yoyambirira. Hadithi ya namba 2, hadithi ya namba 2 ikuchokera kwa Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Ndipita alipo mahadithi atatu okha basi. Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala kunna nu'tiha fi zamani an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kuti ife masahaba tinkaipereka zakatul fitri yo munyengo ya Mtumiki sallallahu, tinkapereka sa'an, sa'a imodzi, min ta'amin, kuchokera mu chakudya, au sa'an min tamrin, kapena sa'a imodzi kuchokera mutende, au sa'an min sha'irin, kapena sa'a imodzi kuchokera mutiligo, au sa'an min zabibin, kapena sa'a imodzi kuchokera mu zabibu, yemwe zomwe ndi mphesa zowuma, mphesa amaziumitsa ngati amaumitsira tende uja. Muttafaqun alayhi, hadithi ya Bukhari ni Muslim. Wa fi riwayatin, mukufotokoza kwina anati au sa'an min aqitin, kapena saa imodzi kuchokera mu chizi, mkaka, ama mkaka uja woti uli ndidzi mafuta zake ndi amaumitsa zina amene amapangiramo, mwachidwe timangoti chizi masiku ano. Qala Abu Sa'id, Abu Sa'id ophunzira wa Mtumiki sallallahu alaihi wasallam ndi anati amma ana, ndiye ndikakhala ine, fala azalu ukhrijuhu, ndipitilizabe kumapereka zakatul fitri yo, kama kuntu ukhrijuhu fi zamani rasulillahi sallam, ngati mmene ndinkaiperekera mu nthawi ya Mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Wali Abi Daud, Abu Daud anaonjezera kuti chani, la ukhriju abadan illa sa'an, sindidzipereka zakatul fitri mpaka nakalekale, ndidzingopereka saa imodzi ya chakudya. Ophunzira wa Mtumiki sallam akuyankhula china choncho. Hadithi ya namba 3 yomalizira kuti tiwaluke. Hadithi ya namba 3 yule kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, akuti farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitri, adakakabiza Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam zakat fitr tuhuratan lisaimi, kuti chikhale chinthu chomuyeretsa munthu wosala. Chokamizira nchani? Chikhale chinthu chomuyeretsa munthu wosala, min al-lagwi war-rafathi, kuchokera kuzoyankhula zopanda pake zimene amayankhula atasala, kaya ndi kuyambana ndi wina ake, kaya michedo, kaya chani, al-lagwi war-rafathi ndi ar-rafath. Ar-rafath kuganizira nkhani ya zakugonana, zachiwerewere chani, yani kuyang'ana ndi maso, kuganizira mutu nkhani zakugonana zachiwerewere, zangati zimene zimuyeretseko zimenezo. Wa tu'matan lil masakini, ndikuti zakatul fitri ikhale chakudya chowadyetsa anthu osauka. Faman addaha qabla salati, choncho yemwe angayikwaniritse kuipereka zakatul fitri asadakapemphere sala ya Idi, fahiya zakatun maqbulatun, imene ikhala zakat yolandiridwa. Waman addaha ba'da salati, koma yemwe angayipereke pambuyo pa salatul Eid, fahiya sadaqatun min as-sadaqati, imene ikhala sadaqa wamba ngati sadaka zina za wamba. Rawahu Abu Daud wa Ibn Majah wa sahahahu al-Hakim. Hadithi ya Abu Daud ndi Ibn Majah, ndipo al-Hakim adainena kuti ndiya sahihi. Hadithi sayo malizirai pali pamene pakusokoneza paliponse ngati ikumveka bwinobwino kuti cholinga cholamulira zakatul fitr ndikufuna kumuyeretsa munthu osala ku machimo amene amachita ali mkati mwa saumu, komanso anthu osauka apeze chakudya pa tsiku liti, pa tsiku limene lili. Ilimi yathu pa dini itati idziyenda chonchi, ndiye kuti zinthu zathu zizikhala zosavuta kuyiwala. In fact tifanana ndi mmene adalili masahaba radiyallahu anhum. Fa masahaba kunalibenso kwina kumva nkhani posakhala Mtumiki akuti chani, nanga Allah subhanahu wa ta'ala akuti chani. Tipita kuzina ngati izi sidazipeze kuti apa nkhani izikuoneka kuti palibe hadithi iliyonse, palibe aya iliyonse ya Qur'ani imene kuyankhula nkhani imeneyi. Timpemphe Allah tabaraka wa ta'ala tipange kukhala umvetsetsa, komanso atifewetsere kuimvetsetsa dini yake ndi kumva kutsekemera kuti mphunzitsi wathu wamkulu ni Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah nthawi ina ndidzatenga hadithi imodzi tsopano nkuyamba kumatanthauzira, kumatambasula ndi kumuyikira ndemanga zofunikira kuchokera mu hadithi imeneyo. Timpemphe Allah atipatse kumvetsetsa.